bakunzi ba televiziyo y'u Burundi ndabaramukije. Kaze mu kiganiro kiza guhagarara ku nguvu z'umwe mu barundi bagize uruhara mu guteza imbere igihugu biciye mu kwandika ibitabo, aho aza kutubarira ingene vyamujemo kugira yandike igitabo Akeza Karigura, intererano y'ico kitabo, intambanyi n'icokorwa kugira ngo umugambi waguke ntuzimangane. Kugira tuganire kuri ivyo bibazo vyose, turi kumwe muri kino kiganiro n'umutumire Pasteur Nihorimbere Leonidas, umukozi w'Imana akaba n'umwanditsi w'ibitabo. Turabaramukije, turabaha n'ikaze. Murakoze cyane. Ego. Mwotubwira icyatumye mwiyumvira kwandika kino gitabo, byabaje mu gute? Tumaze gutembera hanze y'u Burundi, twagize umugisha tubona ubwiza bw'igihugu cyacu, kuko uburundi ububona ubusohotse niho ucubona ubwiza bwacu. Ubonye iyi klima yacu canke ikirere, ukabona ibifungurwa, ukabona ingoma, ukabona karanga, vyandushijeho gukunda igihugu. Muri uko gutembera twagiye dusanga uhereye ku mazi y'u Burundi ari ikintu kidasanzwe nasubirizwa, uhereye ku ikawa, ku cayi, ku buki n'ibindi, nagiye mbona ari ibintu bidasanzwe. Ariko kandi mu cagitumye mbikunda nuko nasanze hari abanyamahanga mu bihugu bitandukanye bakunda uburundi, bakavuga neza uburundi, bakinovora n'ibifungurwa canke n'igishika babonye mu Burundi, ariko basanga hariho abarundi bene wacu babivuga nabi. Noneho kimbabaza havamwo ishavu canke inzigo, singene no yita kuvuga ngo niki nokora kugira ngo shigikire aba bantu bariko baravuga neza Burundi. Ugasanga rero hariho no muri abo bantu nyene batavuga neza Burundi kandi ari abarundi, ukazamva mu nyuma turanzanira twatudagara, uranzanira kakarobe, uranzanira ndakumbuye iki cyo numva no cita no kwandika igitabo kivuga ngo Akeza Karigura, ibintu ijana byo tumugendera Burundi. Ego, iyi gitabo mwagehaye izina Akeza Karigura, mbega ni kwiki mwahisemwo iri zina, ibi bintu ijana byo tuma ugendera Burundi muri make nk'ibi? Uburundi natwebwe twahavukiye, naho woduka fata ibarwa rya Gitega, ushika Gitega ugenda uracisha amaso mu idirisha, uraba imisozi, uraba imyonga, uraba inzuzi. Karata y'u Burundi yaryoshe kurayiraba, aho usanga inzuzi zigenda zica zizungurutse inzuzi, igihugu kizungurutswe n'inzuzi n'amashamba meza. Jewe hari igihugu natwaye mu buki, nagomba nakubwire mu bihugu 38 ku buki bw'u Burundi ari bwo bwabaye bwa mbere. Amavuta y'inka, indagara zoza ntacu umuntu zivuga ko, ingoma n'ibindi, niho numva nikinokora ko nagiyemo na byose, n'umuhwi n'ivoka n'umucungo, ikintu cyose zikiri ku butaka bw'u Burundi kiyagwisa kanovera gusumba aha abandi. Rero naca mvuga ni birarenga ijana, mugaje navuze ni ibintu ijana bidasanzwe byo tumugendera u Burundi. Kinakita Akeza Karigura. Ego, iki gitabo Akeza Karigura, bega mwatangiye kucandika ryari, mumaze gusohora ibitabo bingahe gushika ubu? Natangiye kucandika mu mwaka wa 2017, cyari igihe kitoroshe, Uburundi butanavugana neza hanze hirya no hino, ariko kubera iyo muhamagaro cyo ndatangura 2017 niyo natangura. Hanyuma 2019 mu gikorane cy'umuhisi nyakwigendera Petero Nkurunziza president yagiriye ku Musenyi, nashoboye kuzana aho naringejeje, kandi yaragikunze cyane, rakinezererwa, aragitangaza mu bikorane, barakivuga, barakigura. Ico gihe twaradandaje ibitabo birenga 500. Barakigura, cyari kikiri kuri page 93, ubu naho ni page 286. Urumva ni kinini cyane, yarakikunze, caraguzwe, caravuzwe. Natanze ikiganiro mu cerekeye urumuri rw'amahoro rwagera rutangure 2017 Flambo turne y'igihugu, ndatanga ikiganiro kuko bavuga yuko kijanye n'amahoro hari cyo gihuriye ko nicitwa urumuri rw'amahoro. Mbega none tuvuga ko mufise ihangiro iri? Ihangiro nuko nifuza kumenyekanisha Uburundi n'ivyiza bigize Uburundi. Kumenyekanisha Uburundi cyo gitobana bitanguye no mu Kirundi, nasanze twebwe nyene ubwaca abarundi tutazi Burundi. Birababaje aho umurundi ashobora kuvukira hano i Bujumbura atazi amashuwa yo mu Rumonge,
atazi amashuha yo mu Kayanza n'uwo mu Kayanza nyine ugasanga ntaze naho hano barahavuga nahaze atazi Livingstone irahayi mu Kabezi numva jewe nyine ubwaca barundi two imbere yuko turata Burundi two bumenyesha barundi niyo mpamvu duhamagarira abarundi gusoma iki gitabo no kukigura no kukiraba kubera ahantu hose hariho image hari ifoto yaco ahanaha ego iki gitabo kirafise impapuro zirenga amajana abiri hafi amajana 3 mbega kwandika igitabo nk'iki ko ari ibintu bitwara uburyo butari buke mbega mu buryo mwabukuye ibintu byose birashoboka mu buzima ikintu cyose umuntu yoshaka yo gishika ahubwo ikibazo ni gushaka jewe maze kubabara n'ingene uburundi buvugwa neza n'abanyamahanga ubwacu nituvuge neza hari n'ikindi kintu cyambabaje Efa Kamenge ndiko ndagira publicité abantu nasanze abo bakoreya bazi ibibanza byose vyiratiro bazi ni Burundi birambabaza navuga niki twokora ico gihe bimaze kunzamwo narahagurutse twebwe nk'umupastori turi mu bantu bizera ibitari uko bibaho kandi Imana dusaba gutera intambo kimwe ibindi kabikora mishurirwa izina nari mu mashuha ya Rumonge ndi kumwe n'abandi bantu turiko turoga nyine nko mu mazi ndatangara mbonye amazi ava mu musozi ashushe n'intahe za bamwe bari muri hoteli bavuga ko bakize ndavuga nti ubu n'ubutunzi tugomba gukamisha umusaruro iki ni ikintu gikomeye numva bimbamwo ni kinokora bifatanya na ya majambo nagenda ndumva hirya no hino ni kinokora icyo gihe rero nari mfise $130 niho nacambwira ubumfasha nti ndagusabye tutangure twandike iki gitabo akeza karigura ibintu ijana byo tumugendera Burundi nari Nairobi muri Kenya aho nari naje gutembera ndi kumwe n'abashitsi niyo twagitangura turatangura gitabo nicoroshe gusohora wereka abantu uja gushaka amafoto nja ruguru nja mu Kayanza nja mu Rumonge nyene nja kuzunguruka Burundi urazi ko umuntu wese afashe image usanga hari korogo yemeza kwifata ari yiwe numva ntemeye kuyikoresha byasa ko tujya kwifatira ama image amakamera amadrone impusha iki hamwe bigahagarara amadini iki mugabo muri je narumva ko ngomba gukora ikintu nzonasiga bavuga ngo aha n'igitega hanaha hari ibibanzi ibi Imana yagiye inshobotsa umwagahaguruka akamfasha abaca intege abafasha n'urugamba none tuvuga yuko intererano y'iki gitabo akeza karigura ari yihe intererano y'iki gitabo uhereye ku barundi ubwacu na jewe nyene nacanditse maze ukizingura nk'injuro renga umuriyoni ndakizingura ndumva ryohewe kubera ni igitabo kirimwo kikwereka mu ntara yose ubwiza bwayo bikwereka ibibanza mu ntara wotemberera aha woryamaha amashuri uhereye leta y'u Burundi yashizemo guhera mu mashuri matoya nayisumbuye igisata cy'inyinshi zo gukunda igihugu ayo mashuri yose arabikeneye kubera amafoto cyangwa ama image bakoresha na yakera ariko uyu munsi ni image nshasha kuvuga ngo aha naha kibanza niki kuko iyo wigisha umuntu gukunda igihugu atarahagera iyo abonye ifoto akabona na text cyangwa amajambo yaho kahise kaho hantu biramuryohera bigatuma nahashika rero icambere amashuri harimo inyigisho zo gukunda igihugu cyo kwigisha mu gisata cyo gukunda igihugu iki gitabo gucerekeye abarundi bari abanyamahanga bifuza kuza mu Burundi umuntu ahageze arabona yuko hari amahoteli akwije itwari zitanu y'amahoteli yemewe akwije abantu bavuga ko mu Burundi atahari arahari cyo gatano hasi mu Burundi isi hoteli iyi ni kwije itwari izi iyi nigize akabona hagati mu gihugu nimba ari Gitega yoryama Gitega yotemberera aha mu Kirundo yoryama yotemberera aha uko ingenzi abakeneye aho aryama abakeneye ahatemberera abakeneye naho yorangurira umugambi numva rero byose birimo ku munyamahanga no ku barundi bene wacu yego iki gitabo tiko turakiraba harimo abategetsi batandukanye b'igihugu harimo n'umushikanganje mbere yo umushikanganje w'ubudandaji gutwara abantu n'ibintu amahinguriro n'ingenzi mbega none aba bose mwaravuganye intererano yabo ni murakoze cyane umushikanganje w'ubudandaji no kuraba amahinguriro n'ivy'ingenzi yaragikunze cyambere yagikunze akibonye
aravuga ko ari igitabo coba kimwe mu bitabo bigize cya birongora ingenzi kubereka uburundi ubwo ari bwo n'ubwiza n'ivyokorwa n'ivyo hakorerwa. Rero amaze kugikunda turamusaba ko yocemeza ico bita gusinya preface canke kwemeza igitabo, aca aradusinyira. Amaze kugisoma, amaze kukizunguruka, amaze no gutanga intererano y'ivyo kongerwamwo imbere yuko cemezwa. Rero nk'uhagarariye leta nk'uraba tourisme canke ibidukikije yaracemeje, kandi kirashobora gutanga intererano mu banyamahanga, kandi yarageze na komande y'ibitabo 150. Urumva nawe n'ivyo azotanga igifaransa, Icongereza, Kirundi. Turamenyeye mu Burundi abatari bake batanguza imigambi myinshi kandi myiza, mugabo bwaca kabiri iyo migambi ikazimangana. Mwebwe hari icyizere yuko uyu mugambi mwiza mwatanguje utazozimangana? Hamwe no gusenga, hamwe n'Imana yaduhagurukije muri iki gikorwa, turizera ko ari amahoro, kuko twaragiye mu kigo kijejwe abanditsi kiraba ivyerekeye inyandiko, baragikosora, baracemeza, baraduha autorisation kwitaba ari cacu. Twaratwaye n'indirimbo yacu, kuko muri vision yanje ni gukora igitabo indirimbo documentaire. Ubu rero ndagifise mu ndimi 3, ndafise indirimbo yacu naciye ndiririmba na nyene yitwa nyene yitwa ibintu ijana, ndiko ndategura documentaire. Rero ko kimaze kwemezwa na leta, nkaba mfise n'impusha, nkaba ari igitabo bashimye ko cyo kwigisha inyigisho z'akarangamutima uhereye no ku mugambwe nkuko bagenda bazigisha, cyofasha nico gituma nizira yuko message izogera kure. Intambamyi ntizibura, yego harabaye intambamyi zari ntoya, abantu baduhungabaniza umutekano, baduhiga, batobwiye wandika ibintu ijana byo tumutagendera Burundi, kuko abansi barahari no kurusha kuduhungabaniza umutekano. Twari Uganda, tuvayo nabi, turashika, ariko ukuri kuzokwama gutsinda umwiza. Umwiza uzokwama mutsindwa n'umuco. Nico gituma twizera yuko leta y'u Burundi izogenda dushigikira, ikagishikiriza abacifuza, haba mu mashuri, UNESCO baragikunze cyane, haba mu mashuri, haba mu banyamahanga, haba mu ambasade, haba muri aha. Ndizera yuko hamwe na leta umuvyeyi w'abarundi izodufasha kagera kure cyane. Ego mwavuze intamba zitari nke, mbega none mubona ho kugwiki ku ruhande rwa leta, ho kugwiki kugira ngo umugambi witeka mwatanguje waguke ntuzimangane? Ico twosaba leta nuko bogiha abanyeshuri, abana mu ishuri, mu Gifaransa turagifise, mu Congereza turagifise, mu Kirundi turagifise. Rero bogiha abana kikabafasha mu bisata byo gukunda igihugu, inyigisho zo gukunda igihugu. Hanyuma ikindi umushikiranganje bw'imigenderanire bogiha amambasade, kandi nawe twaragiriwe amahirwe turaganira, aragikunda cyane gose kandi arafise nabikeye. Bakagiha amambasade kugira ngo nagiye mbona amambasade amwamwe y'ibindi bihugu urahasanga ibitabo birata igihugu vyabo, abaje kusaba visa canke abaje kugira bakaba barasoma bakabona naho batemberera. Rero turifuza mu ambasade ashika 40 ya leta y'u Burundi ari hanze ko cyo haba, kikaba mu mashuri, kikaba mu mahoteli. Hoteli hano turi n'ikibanza kimwe mu bintu ijana byo tumugendera Burundi kuri van. Rero nkavuga tuti bikaba mu mahoteli, bikaba mu mashambure, bikaba umuntu aruhutse akabibona. Ego tuko turaba kino gitabo Akeza Karigura, turabona yuko koko harimo abategetsi benshi biteka batwaye igihugu. Turabonamwe n'umushikiranganje w'ubudandaji, gutwara abantu n'ibintu, amahinguro n'ingenzi. Mwavuze ko mwabone maganira, mbere ko mwabone mukaganira, igisata c'ingenzi kiri mu bisata bifise akamaro ku gihugu cyacu ko cinjiza amadolari. Ntaco mwamavuganye ku bijyanye n'igisata c'ingenzi? Twaravuganye, igitabo yaragikunze cyane, ni naco gituma hanini iki gitabo kiraba ku ngenzi n'ibidukikije n'ubwiza bw'igihugu. Rero bitwarwa mu gisati wiwe, niyo mpamvu yagihaye abahinga tukagira icyo twongeyemo kahise n'ibindi byinshi, hanyuma kibona kwemezwa. Rero twarabivuganye, turashaka igitabo yuko tugikwiragiza hirya no hino mu ambasade,
kugira ngo abantu baze bagana Burundi babuzi babubona babutembera nkuko mu yandi ambasade yose ushobora gusanga ibitabo birata ibihugu byabo harimo ama image harimo amasanamu yaha ahari iki kuva ku mugwa mukuru uja mu Rumonge ni birometero ibi ukosoma iki imodoka nizi woshika yuko ivyo byose rero twarabishizemmo kugira ngo n'aya mahera leta yifuze y'amadolari ibindi bihugu byose bice 80% azanana muri tourisme. Rero nico gituma twabivuganye bazogikoresha kizofasha kiri mu ndimi zitatu kugira ngo ishobore kwinjiza amafaranga y'agaciro. Tukahamagarira twavuye n'umushikiranganje w'imigenderanire nawe nyene yaragikunze cyane nawe arifuza kugishira mu ambasade kugira ngo bashobore kukironka. Ivyo rero tuhamagarira leta kugira ngo dushigikire muri ubwo buryo kuko gishobora kuba inzira imwe mu nzira ishobora kuzana amadolari mu gihugu. Duhejeje kumva ingene uyu mutumire wacu yiyumviye kwandika igitabo Akeza Karigura, intererano y'iki gitabo intambanye yahuye nazo n'icokorwa kugira ngo umugambi w'iteka waguke ntuzimangane. Bakunzi ba televiziyo y'u Burundi turabashimiye ko mwadukurikiye. Reka dushimire no mutumire twari kumwe Pasteur Nihorimbere Leonidas, umukozi w'Imana akaba n'umwanditsi. Turashimiye ko mwitavye kino kiganiro. Murakoze cyane nanjye ndabashimiye ko mwatwiyumviye ko mukadutumira.